Dan ons by die silwer toekennings. Nommer 1 silwer, gemiddeld 82,8%, Sonay van die Kerk. Tweede plek, Jacques Marais. Nommer 3, Gavin Rautenbach. Jean-André Bester, nommer 4. Vijfde positie, Janko Besuidene. Zesde plek wordt verdeel deur Amonay Krog. En Mario Breed. Acht silwer, Nelise Smit. Janita Thesen, nommer 9. En nommer 10, Melanie van der Merwe. Pragtig seuns en dogters.